mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona wopirira mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Tikulandireniso pa programu yathu ino ya kudziwa Baibulo Langa, ndipo pano talowanso mu gawo lina pa programu yathu ino pamene tikhale tikuona pa zinthu zina zimene zili zofunikiranso kuti tiziphunzire, zimene zili zozizwitsa kapena zodabwitsa zimene Yesu anachita. Koma sabata ambuyo mosemu pafupi miyezi itatu yambuyomu takhala tikuphunzira kuchokera buku la Numeri limene taonapo maphunzironso akufunikira kwambiri, koma pano tikulowano mu gawo lina. Monganso mwa nthawi zonse programu imene muli ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe, ndipo pa tsiku la lero tiyambaponso kuona zozizwitsa choyamba chimene tichione pa phunziro lathu, si choyamba kuchita koma choyamba pa phunziro lathu lino zimene kapena chimene Yesu anachita. Timachipeza buku la Mateyu chapter 8 verse yake ya 1 mpaka verse yake ya 4, komanso timapezeka buku la Marko chapter 1 verse 40 mpaka 45, komanso buku la Luka chapter 5 verse yake ya 12 mpaka verse yake ya 14. Pamene timapeza Yesu anachiritsa kapena anachiza wakhate. Pokafikira zimene zinachitika buku la Mateyu chapter 8, pali chinthu zingapo zimene zinachitika zimene zinachititsa kuti zimene chochititsa chimene chichitike. Nthawi zina ife ngati anthu mwina timathongoona kuti kodi pachitika zinthu, koma mwina nthawi zina pamene zikafufuza kapena nthawi zina sitimafufuza nkomwe kuti chachititsa kuti zizitere ndi chani. Ndipo pamene timapeza pa Mateyu chapter 8 Yesu pamene anachititsa chimenechi, pali zinthu zina zimene zinachitika zimene zinapangitsa kuti chimenechi chichitike. Tikaona buku la Mateyu chapter yake ya 5, 6 komanso chapter 7, timapeza kuti ndi nthawi imene Yesu amaphunzitsa, ndipo nthawi zina timafotokoza kuti chiphunzitso cha paphiri, chifukwa Yesu pamene amaphunzitsa anali kuti aphunzitsa ali paphiri. Ndeti buku la Mateyu chapter 5, Mateyu chapter 6, chapter 7, Yesu amaphunzitsa koma ali paphiri. Ndipo tikati tione pa buku pa machapitala amenewo tipezamo zinthu zina zimene Yesu anaphunzitsa kuchokera buku la Mateyu chapter chake cha 5. Chapter 5 verse yake 1 mpaka verse yake 12 anaphunzitsa pamene anakamba za madalitso. Odala ali wakuti, odala ali wakuti, odala ali wakuti. Ndeti chiphunzitso choyamba chimene Yesu anaphunzitsa nchokudza madalitso za anthu ena amene adzadalitsike akachita zinthu zimene Yesu anafotokoza. Chiphunzitso chachiwiri chimene Yesu anaphunzitsa timachipeza buku la Mateyu chapter 5 verse yake 13 mpaka verse yake 16. Pamene anaphunzitsanso kuti anthu omutsatira iyeyo ayenera kukhala ngati mchere komanso ngati nyale. Wakamba za odala komanso wakamba za mchere komanso nyale. Ndeti pa verse yake ya 27 mpaka verse yake ya 42 tipeza kuti Yesu amaphunzitsa zokhudza kukoza mtima. Kuti pali zinthu zina zimene ife anthu timangoziona kunja, koma kuti zitulukire kunja zimayambira mu mtima. Ndipo ufuna kupanga zinthu kuti zisatulukire kunja tiyambike kukoza mkati. Ndiye Yesu anafotokoza. Anapekaponso chitsanzo mwina nthawi zina mayang'anidwe, ngati munthu amang'anitsitsa mosakhala bwino mzimayi umakhala kuti achita chigololo, anafotokoza zinthu ngati zimenezo. Koma ukakoza mtima Yesu amaphunzitsa kuti chinthu chofunikira. Ndipo phunziro la namba 5 imene Yesu anaphunzitsa ndi chinthu ichi. Kukonda adani. Chapter 5 verse 43 mpaka verse 48. Yesu anafotokoza kuti chinthu chofunikira anthu omutsata Yesu akonde adani awo. Timadziwa zinthu zovuta nthawi zambiri anthu kukonda adani awo, koma Yesu akunena kuti muchiphunzitso changachi ngati inu mufuna kukhala onditsata ine muyenera kukonda adani anu. Chapter 6 verse 1 mpaka 4 akukamba za zothandiza zachifundo. Anthu ena akuvutika, anthu ena akusowa kanthu, iwe uli nkuthekera. Yesu akuti chinthu chofunika kuti uthandize mkono wako winawo, ukathandiza winawo satani winawo saone. Koma chofunika chimene Yesu amaphunzitsa ndi kuthandiza anthu osowa. Atauza zimenezo verse 5 mpaka verse yake 15 ya chapter 6, Yesu anapitiriza kuphunzitsa zokhudza kuwauza amene angapempherere. Mukafuna kuyankhulana ndi Mulungu muchite chonchi, muchite chonchi, muchite chonchi. Ndoti Yesu akuwaphunzitsa phunziro la kupemphera. Chapter 6 verse 18 mpaka verse ya 16 verse yake mpaka verse yake 18 ya chapter 6 tipeza kuti Yesu akuwauza za kusala. Anafotokozeranso mmene angayenera kusalira. Sanalekezere pomwepo. Chapter 6 verse 19 to 24 anakuvuza zokhudza mmene tingasamalire chuma chathu. Chuma chathu titsungize kwa Mulungu, tisasiye basi fa njenjete zimaononga pa dziko lapansi pano.
atauza zimenezo. Mwina ndikuphepera sanakhulupirira kuti anthu wakhoza kukhumudwa pamene ndauza kuti asamaliriza kumwamba. Pa chapter 6 verse 25 pana verse yake 34 anauza kuti musadandaule, musataye nkhawa, anauza zimenezo. Ndipo chapter 7 tsopano tikupeza kuti Yesu akupitirizabe kuphunzitsa kuti tisaweruze. Pamene amazoti asaweruze samazoti asaweruze koma aweruze ndi kuweruza koyenera, ndi chimene Yesu amafuna kuphunzitsa. Koma anauza kuti musaweruze pongotengera maonekedwe. Sanasire pompo anauza kuti muzindikirenso kuti pali njira ziwiri. Chapter 7 verse 13 and 14 yopapatiza ndi yotakara. Ndakuwapatsiyanso anthu kuti pamene munditsatira tsatani nokha kuti mutsatira njira itiyo. Anauzanso kunena kuti chapter 7 verse 15 mpaka verse 20 kunena kuti munthu amadziwika malingana ndi zipatso zake. Munthu akuzooneka wabwino koma zochitika zake zimaonetsa kuti munthu uyu ndorani. Atatero pa chapter 7 verse 21 mpaka 23 Yesu anauza kuti zipatso zanu zidzakupangitsani kuti mudzakanidwe. Yesu akunena tsiku lomaliza pala anthu ena akakanidwa, ngakhale kuti ndinachita zakuti koma Yesu akunena pali kuthekera kuti mukakanidwa. Ndipo anamaliza pa chiphunzitso chake chapter cha 7 verse 24 mpaka verse 29 kunena kuti pamene mukhala pa dziko mumange chikhulupiriro chanu kapena maziko anu pa mwala, musamange pa mchenga. Ndi Yesu ataphunzitsa zonsezi mudzaona kunena kuti anthu anayankhula mawu awa. Tiwerenge chapter 6 chapter chake cha 7 verse yake 28 29 buku la Mateyu. Anthu anayankhula mawu onena kuti ndipo patakhala pamenepo Yesu anatha mawu amenewo, makamu a anthu anazizwa ndi chiphunzitso chake, pakuti anawaphunzitsa monga mwini mphamvu osanga alembi awo. Akuti Yesu atamaliza kuphunzitsa ziphunzitso zonse pafupifupi 16 Mateyu chapter 5 mpaka Mateyu chapter 7. Yesu atamaliza anthu ati mmene aphunzitsira munthu uyu akusiyana ndi alembi. Chifukwa munthu uyu akuphunzitsa zonse ali mphamvu. Izi anthu ayankhula chifukwa cha mmene Yesu waphunzitsira. Ndiye tipeza kuti Yesu amaliza waphunzitsa izi anthu kodi munthu ali ndi choncho. Komanso tikaona pa buku la Mateyu chapter 4 verse yake 23 ananena kuti pa verse 23 ndipo Yesu anayendayenda m'Galileya monse, anali kuphunzitsa m'masunagoge mwawo, nalalikira uthenga wabwino wa ufumu, nachiritsa nthenda zonse ndi kudwala konse mwa anthu. Ndiye tikupeza kuti Yesu ntchito yake ataphunzitsa bwino sanali kungophunzitsa chabe, anthu samamudziwa kuti munthu uyu amachiritsa. Ndiye pa ntchito ziwiri zimene zinali zomumangirira pa ntchito za Yesu ndi zimenezi: kuphunzitsa komanso kuchiritsa. Ndiye kuti koma apa ataphunzitsa anthu anapukusa mutu mmene wachitira munthu uyu sakufanana ndi munthu aliyense. Timadziwa kuti tili ndi alembi koma alembi safika msinkhu umenewu. Munthu waphunzitsa kusonyeza kuti akuti ali ndi mphamvu. Anthu atangomuona Yesu anazindikira kuti ali ndi mphamvu. Ndiye chifukwa anthu anazindikira chinthu chimenechi chinapangitsa kuti tsopano panali munthu wina amene nayenso mwina ankamumvera Yesuyo anoti mwayi wanga ndi umenewu. Mwina timakhala nthawi zina ife ngati anthu timathaona anthu ena amene athandizidwa pa zinthu zina kena kumadzati nanenso koma ndidandaule pamene ndona ngati akhoza kundithandiza. Pamene athandizira munthu uyu nanenso ndikhozopezerapo mwayi. Ndiye Yesu anthu atatsimikiza zonsezi munthu anamuwuza kuti mwayi wanganso ndi ndipezerepo mwayi. Ndiye munthu uyu anachita chani? Pamene tiona pa verse chapter 8 kuti chifukwa cha zimene Yesu wachita zotsatira zake zinachititsa kuti chotsitsa chimene chichitike. Chapter 8 verse 1 tiwerengeni verse 1 mpaka na verse yake ya 4 akunena kuti ndipo pakutsika pake pa phiripo. Ndiye Yesu wamaliza kuphunzitsa pa phiri paja, ati pakutsika pa phiripo inatsata mipingo yambiri ya anthu, chigulu cha anthu chinamutsata. Ndipo onani wakhate anadza nagwira iye nanena Ambuye, anadza nagwadira iye nanena Ambuye, ngati mufuna mungathe kundikonza. Ndipo Yesu anatambalitsa dzanja lake nankhudza iye nati ndifuna, takonzedwa. Ndipo pomwepo khate lake linachoka. Ndipo Yesu ananena naye, ona iwe usauze munthu, koma muka udzionetse wekha kwa wansembe nupereke mtulo umenewo anawulamulira Mose ukhale mboni kwa iwo.
tikupeza kuti anthu akutsika kupaphiri paja akumulondorabe Yesu. Akuti wakhaleni ananoti mwayi wanga uja nanenso nduti anakampeza Yesu. Anayamba kuyankhula kuti Ambuye ngati ngotheka koma atamugwadira Yesu. Chapangitsa izi nchani zimene Yesu waphunzitsa. Aliyense wazizwa, aliyense ono kuti munthu ali ndi mphamvu, aliyense ono kuti sakufanana ndi alembi, kuti koma munthu koma ameneyi naye wakhala anatinso nani nanenso ndilowererawo kumeneko. Koma tilipo ena mwina zakhale situlidziwa bwino kuti khale ndi chani. Tizindikire kunena kuti tikakamba zakhale kwa anthu ngati Ayuda amaona ngati khale linali chifukwa chonena kuti munthu wachimwa. Eni tikatione m'Baibulo tipeza kuti khale lili mabwera chifukwa choti munthu wachimwa nthawi zambiri. Monga buku la Numeri chapter 12, Miriamu ndi Aroni atawukira Mose. Miriamu anapeza kuti ali ndi khale. Khale labwera chifukwa choti wachimwa wachita chinthu chimene samayenera kuti achite. Tikaonanso buku la 2 Mafumu chapter 5, verse 20 mpaka makabvakana verse 27, tipeza nkhani ya Gehazi. Mfumu itabwera kwa mneneri wa Mulungu ku Israeli, atayichiza inakoza mphatso kuti ipereke kwa Elisa. Koma Elisa anati musandipatse, bwererani. Uja mfumu yobwerera, Gehazi anazungulira. Kwabwera anthu atitira ndiri atabereka. Atabwera unapita kuti aya analandira khale lomwe pamene ali kwa Damani linabwera kwa Gehazi. Ndati tikaona kuti kwa Ayuda maganizo onena kuti khale limabwera ifo kuti munthu wachimwira Mulungu ndazina Ayuda amene kuti ili ndi dzanja la Mulungu. Munthu angomona ndi khale Ayuda pati uyu ndiye anapita Mulungu. Ndati tikupeza kuti khale linali ndithu nthawi zambiri limabwera pa zinthu ngati zimenezo. Ndipo pesa zile zinthu ngati zimenezo amene sochotsana ndi ndaninso zimene amenenso wabweretsa khale lija. Amene asiwo ali ndani ali Mulungu. Nchifukwa tikaona mabuku la 2 Mafumu timapezapo zimene inayankhula mfumu ya ku Israeli. Inayankhula bwino momveka bwino zimene zingatithandizire sefe. Pa 2 Mafumu chapter 5 pa verse yake ya 7. Mfumu inayankhula maonena kuti ndipo kunali atawerenga kalatayo mfumu ya Israeli anang'amba zovala zake nati ngati ndine Mulungu kupha ndi kubweretsa moyo kuti amene atumize kwa ine kunchiritsa munthu khate lake, pakuti dziwani ndimupenye kuti alikufuna chifukwa pa ife. Mfumu ya kumene kumachoka ya Namani italemba kalata kwa mfumu ya Israeli kuti mfumu zithandizire khate. Nde mfumu chanake kalata ndawenga munthu amene ira afuna chifukwa. Kuti ine ndine Mulungu. Chifukwa chani mfumu imayankhula kuti ine ndine Mulungu? Imadziwa kunena kuti nati kakamba zakhate sinthenda ichi bwana. Iyi amachiza Mulungu. Ndipake mfumu imayankhula mawu amenewo. Zimangondikumbutsanso zimene anayankhula Yesu buku la Luka. Tiyeni pa buku la Luka chapter 4 pa verse yake ya 27. Akunena kuti pa verse 27 ndipo munali akhate ambiri m'Israeli masiku a Elisa mneneri, ndipo palibe mmodzi wa iwo anakozedwa koma Namani yekha wa ku Siriya. Ndi Yesu pamene amaphunzitsa kunena kuti mukamba zakhate koma mukudziwa ichi nthawi ya Elisa ija kunali anthu ambiri akhate koma panalibe mmodzi yemwe amene anakozedwa. Yesu agwiritsa ntchito mawu okozedwa osati kuchiritsayi. Palibe mmodzi amene anakozedwa koma ndi Namani yekha. Ndeti Yesu akunena kuti zikakambidwa khate si zinthu zosewera nazo. Chifukwa kalero nthawi ya Elisayo, Elisa anachiza Namani yekha. Ndipake tikaona mfumu ya ku Israeli kunena kuti ine kodi ndine Mulungu kuti ndikachize zimenezi, munthu yakufuna kuti tiyambanirane fa khate sindingachize. Ndeti tikakamba zakhate tikuona kunena kuti ndi nthenda yopsa. Aisraeli akamaona amati ili ndi dzanja la Mulungu. Ndeti kupeza Yesu anaphunzitsa kumaliza anthu adabwana uyu si munthu wamba. Anthu usachana apa pafuna kuti pachitikedi chinthu china. Ndipake wakhate uja anaona kuti mwayi wanga ndi uti. Ndeti anaona kuti mwina munthu nayenso wayesera zinthu zimene angayesere koma wakanika kupeza chithandizo.
Tikaona buku la Levitico chapter 13 ndi chapter 14 pali paja anafotokoza zinthu zimene zimayenera kutsatidwa munthu amene ali ndi khate. Ndipo munthu wakhate amatengedwa kuti odetsedwa. Ndipake Yesu paja pamati Elisa anakoza. Komanso tikaona pa Mateyu chapter 8 pa verse yake ya 2 munthu chananena kuti ndipo onani wakhate anadza nagwadira iye nanena Ambuye ngati mufuna mungathe kundikoza. Palibe pamene agwiritsa ntchito mawu oti ngati mufuna mungathe kundichiza. Koma kuti ngati mufuna muthe kundikoza. Yesu agwiritsa ntchito mawu amenewo. Apanso wakhalenso pomupeza Yesu agwiritsa ntchito mawu ati ndikozeni. Amafuna siyanitsa chani. Inde ngakhale khate timaona ngati matenda. Koma pamfuna tiwuza kuti tisaone choncho. Amakhala munthu wadetsedwa ndafuna utakozedwe. Zili ngati mmene limakhalira tchimo. Tchimo sunganena kuti munthu adwala uyu ayi. Koma limene wadetsedwa. Ndikhate amafuna kuti patse thuzi yonoti pamene munthu adwala ndikhate ndi Mulungu yekha amene angakoze. Ndipake Yesu akunena imene chanachizidwa ndinamani yekha. Mfumu ichenera nena kuti chani? Sizingatheke munthu kuchirezi. Kuti ine ndine Mulungu. Ndafuna kuti patse thuzi yonoti khate inali ngati mmene lili tchimo pa ife masiku ano. Zimayambitsa udani pakati pa munthu ndi Mulungu. Koma ndi Mulungu amene angathe kuzikoza. Ndi chithunzithunzi chimene amafuna kuti atipatse. Tikaona buku la Levitico chapter chake cha 13 pa verse yake ya 45 pali mawu onena kuti pa verse 45 ndipo azing'amba zovala zake za wakhate ali mtendayo ndi tsitsi la pamutu pake lizikhala lomasuka naphimbe iye mulomo wake wamwamba nafuule wodetsedwa wodetsedwa. Akuti munthu wakhate amayenera kuti adzifuula. Akamayenda adzidziwa kuti uyu wakhate adzifuula. Ndinodetsedwa ine. Ndinodetsedwa ine. Ndena anthu akamamuona adzidziwa uyu ngodetsedwa. Amafuna siyanitsa kunena kuti ndinodwala. Foka ngomugunda wakhate ndikutika matenda aja. Ngakhale sanali ngati matenda amene Baibulo likutifotokozera. Ndi wakhate anali ndi chiloti adzikuwa. Koma tikupeza uyu Yesu waphunzitsa wamaliza. Yeyi ali pa chipiringu pa anthu pa mpingo wa anthu koma sakukuwa. Koma kanano mwayi wanga ndi uti ndipo wakhate kunoti munthu asamugwire asamuyandikire ayi. Koma munthu ameneyi analole ine nanga ndili ndi mwayi wopeza thandizo ngaponyana ndi lero. Kumwina thandizo sindzaliraniso ine sindzalipezanso. Pa verse 2 ndipo onani wakhate anadza nagwadira iye nanena Ambuye ngati mufuna mungathe kundikoza. Munthu yanafika kwa munthu amene analoti uyu andithandiza ndithu. Zingavute zingatani koma munthu andithandiza ndithu. Chinanso chimene tingaonepo chinthu ichi. Munthu atafika kwa Yesu sananena Ambuye ndikozeni ine. Ayi. Anagwiritsa ntchito mawu onena kuti ngati mufuna. Izi zimangondikumbutsa zimene zili pa buku la Mateyu chapter 6 verse 10 pamene Yesu amaphunzitsa kuti apemphera. Pa verse 10 ananena kuti pa verse 10 ufumu wanu udze kufuna kwanu kuchitike monga kumwamba chomwecho pansi pano. Amauza kuti kufuna kwanu kuchitike. Yesu pamene ophunzira ake kupemphera nawo zoti muzipemphera kufuna kwanu. Ndipake uyunso anamva nawo chiphunzitso cha Yesu chija. Ndipake pokampeza Yesu sanafike kunena kuti Ambuye ndichizeni. Koma ananena kuti chani? Ngati mufuna. Chifukwa waphunzira uyuyu. Ndizozoti amachera khulu pa chiphunzitso cha Yesu chija. Ndana akuti patsandi tuitu chonena kuti ifeyo pamene tikupita kwa Mulungu pokapempha chinthu tidziwe kuti mphamvu yopereka ili m'manja mwa Mulungu sili m'manja mwanga. Ndimene pamene tikuona chozizitsa ichi chochiza munthu wakhate pali phunziro lambiri limene linophunzira. Tikamapita kwa Mulungu tidziwe kuti mphamvu ili ndi Mulunguyo sili ndine. Ine ntchito yanga kupita kuti Ambuye ngati kuli kotheka. Ambuye ngati mufuna. Komanso munthu anafika chokwana. Mene afuna sanafika chokwana afuna kupereka ulemu. Kudzichepetsa. Kusonyeza kwa munthu amene amupitira ndi wamphamvu kuposa iyeyo. Ngati kuli kotheka. Ndithandizeni. Ndipo anthu ambiri amene mwina pa dziko lapansi zatha kubwera kuti akulu tandibwereke 2000. Ambiri kuti awasa.
afuna nathandize ndithu apo ngati uli kotheka mthandize. Ukapempha choncho zimakuthandiziraso apa. Ngati zili zosatheka iyankhulika bwino ndi zosatheka umazilandira bwino. Pamene ukapita kuti zandivura ndandibweke ndi 10,000 kuti akati ndilibe suzilandira bwino. Funa unapita ndi mtima oti ndipatsidwa zivute zitani. Koma ukapita ndi mtima onena kuti popeza zili mbali ya mzangayi, zili mbali ya Mulunguyi, ukapatsidwa umasangalala, ukapanda kupatsidwa umavomekeza pamodzi kuti sizili mphamvu yako. Ngati Yesu pamene amafuna kupeza pa Zozizwa ichi sikungoti ife tidzingoona kuti pali wakhale, koma tizinde kuti tikamapita kwa Mulungu, Mulungu amene ali ndi mphamvu. Ifeyo ntchito ndiyopempha. Ndi zimene Yesu amafuna kuti tiphunzire. Komanso china akunena kuti ngati mufuna mungathe kundikoza, wokitsa chilo mawu kuti kundikoza ziyali manena zija. Kundiyeretsa popeza ndine wolakwika. Chimene afuna kunena ndine wolakwika, ndiyeretseni, ndi chimene akufuna. Chimo monga amene afotokozera lili ngati khale limene limadula ubale wathu ndi Mulungu wathu. Ndifaka mati wakhale adzikuwa wodetsedwa kuti anthu adzidziwa, komanso wakhale amamutenga ukamusiya kunja kwa yekha. Ndeni kupeza kuti pa verse 2 Yesu akutiphunzitsa maphunziro ofunikira kwambiri. Tipite ndi mtima odzichepetsa ngati amene anachitira munthu ameneyo. Tizinde kuti mphamvu yopereka kapena yosapereka m'manja mwa Mulungu, komanso tipite kwa Yesu. Kwa Yesu ndapita ndi mphamvu. Pa verse ya 3 akupitiriza kunena kuti ndipo Yesu anatambalitsa dzanja lake nakhudza iye nati ndifuna. Pamene tikuona verse ya 3 mwina tioneponso ku buku la Levitico pamene anapatsa malamulo okhudza zinthu zimene. Pa Levitico chapter chake ya 13 pa verse yake ya 44 mpaka 46. Pa verse yake ya 44 akunena kuti ndiye wakhale ndiye wodetsedwa, wansembe amutchetu wodetsedwa, nthenda yake ili pamutu pake. Ndipo azing'amba zovala zake za wakhale ndi ali ndi nthendayo, ndi tsitsi pamutu pake lidzakhala lomasuka, namphimbe iye mlomo wake wa mwamba nafuule wodetsedwa. Masiku onse a nthenda ikali pa iye azikhala wodetsedwa. Ali wodetsedwa agone pa yekha, okhala pake pakhale kunja kwa chigono. Pa verse 3 ndikuonanso pa Levitico chapter 13 verse yaka 44 mpaka verse yaka 46. Wakhale amatengedwa odetsedwa ndipo samenena kukhudzana ndi anthu, amene ukakhala kwa yekha. Koma chimene apa Yesu anachiphwanya lamulo loti yani wakhale samenena kukhudzidwa amene ukakhala kwa yekha. Koma verse 3 tikupeza kuti ndipo Yesu anatambasula dzanja lake namukhudza iye. Lamulo lakhale likuti wakhale akhale kwa yekha asakhudzane munthu. Koma Yesu akuti wakhale ndiwe. Yesu anatambasula dzanja lake ndi kumugwira kumukhudza. Yesu amafuna kutiuza kuti chani? Yesu ali ndi mphamvu. Ubale wa munthu ndi Mulungu, ngati ineyo sindipita kwa Mulungu kapena ine ngati sindipita kwa Yesu, Yesu sangathe kutambasula dzanja lake ndi kukozanso ubale wathu. Sizingatheke. Zofunika munthu anyamuke akampeze Mulungu kuti Mulungu achite kumbali yakenso. Nakunena kuti Yesu anatambasula dzanja lake ndi kumugwira wakhate munthu amene samenera kuti agwiridwe. Komanso tano wakhate amene okhala kunja timaona pa buku la 2 Mafumu chapter 7 verse 3 mpaka verse 20. Imene tikamaona ana Israeli amamenya nkhondo ndi anthu a Asiriya. Akhate anasiya kunja kwa mpanda anali nawo ntchito, anali okha kunja. Kupeza Yesu akutambasula dzanja lake akunena kuti munthu amene ndimutanire ine munthu amene ndimugwira, ndipo anamugwira anamugunda. Yesu anamukhudza amafuna kutiphunzitsa ife kunena kuti Mulungu ali ndi mphamvu. Yesu ali ndi mphamvu, ali ndi kuthekera kosintha zinthu. Komanso tizindikire chinthu ichi, tikamamuona wakhate anali matenda amene amakhala munthu ali ndi zona.
Olala kuti ndi matenda osapatsirana koma kungomuona tazambira anthu ambiri zikho livuto limene likagwira munthu amene ali ndi zilonda pa khungu lake. Tikati tione nkhani ya Naamani wakhate ndi Elisa Baibulo imatiuza kuti Elisa sanatuluke nkomwe kubanayi. Anakuza kuti ndakuzeni awo apite kutsidya ukakasambeke 7 masisata. Munthu chakuyambira pajana kumudula. Zona kangotero. Koma atapita kumene kuja anakasamba anapeza bwino. Sanapite kukamugwira komwe sanapite kukazambira atakotumiza uthenga. Koma Yesu apananira kuti ine ndikagwira. Tikumbuke Elisa anachiza Naamani nthawi imeneyi. Koma Yesu akunena koma Naamani sanamugwire. Koma Yesu akunena kuti ine ndikwamugwira. Ndipo anamugwira. Koma Yesu anakuti maonena kuti paja kuti kumbukire mutano kuti ngati mufuna pa verse 2. Verse 3 Yesu anena kuti ndipo Yesu anatambaliza dzanja lake namukhudza iye nati ndifuna. Ndati inu ndine ngati tikupeza Mulungu posamfuna kudalira mphamvu ya Mulungu kuti zonsezo yankhuliri kwa Mulungu amene ali ndi mphamvu. Mulungu sangafune. Koma anabwera ndi mtima odzichepetsa, odzipeputsa, ogwada kukapempha, ndipo Mulungu Yesu ananena kuti ine ndikufuna. Munthu amene akupempha Yesu akupempha kwa Mulungu malingana ndi chifuniro cha Mulungu. Mulungu amafuna ndithu. Koma tikapanda kupempha malingana ndi zinthu zoti sizikuyenda chifuniro cha Mulungu. Inapita verse 1 ndipo pomwepo khate lake linachoka pa verse 3. Pomwepo khate lake linachoka. Sizinatenge nthawi. Inakhala chilengedwe zinakatenga mwina masiku miyezi. Koma kuti nthawi imene Yesu anangoti ndifuna atamugwira akuti pomwepo khate lake linachoka. Ndikamaona kutengera buku la Mateyu kuchokera Mateyu chapter 1 ukafika Mateyu chapter 7 tipeza ndi chozizwitsa choyamba chimene Yesu anachita kutengera pa buku la Mateyu ndikuchiza munthu wakhate ndikumugwira. Tikaona zozizwitsa choyamba chimene Mose anachita kuti timachikumbukira. Ine anasandutsa mtego kukhala njoka koma anatenga mkono wake unakachita khate atatulutsa mu malaya unakhala ndi khate atawulowetsa anadzichitsanso yekha khate. Mose anadzichitsa yekha khate koma Yesu sanambodzichitsa yekha khate anambochiza munthu wina pomugwira. Ndipo tikuona kunena kuti nthenda imeneyi izimaonetsadi mphamvu. Chifukwa Mose anamuwuza kuti upite umene ukapange izi anthu aja akatsimikiza kuti ndakutuma ndine. Chifukwa sizinali zinthu zachibwana zakhate. Komanso ngati muone Yesu zimene anachita ndi zimene anthu amamalizira. Wakhate ngati kuli umugwira umamugwira akachira. Koma Yesu wakhate anamugwira ali ndi khatero. Ndeni Yesu anakhala mazitembenuza zinthu chapang'ono. Ife timene umugwira wakhate akachira. Koma Yesu akumugwira wakhate asanachire. Ndi Yesu afuna kusonyeza kuti ine ndiye mwini, ine ndiye moyo, ine ndili ndi mphamvu. Ndi zimene Yesu akunena pa verse ya 3. Pa verse ya 4 akunena ndipo Yesu ananena naye ona iwe usauze munthu koma muka udzionetse wekha kwa wansembe nupereke mtulo umene anaulamulira Mose ukhale mboni kwa iwo. Yesu apa chimene amafuna kunena chinthu ichi kuti pakhale ubale wabwino pakati pa munthu ndi Mulungu. Kuti pakhale ubale wabwino pakati pa munthu ndi Mulungu, Yesu ndi amene amapereka malamulo. Ndifake Yesu anamuchiza anamuwuza kuti uchite izi. Choyamba usauze anthu koma upite kwa wansembe ukadzionetse ndipo ukapereke mtulo wako. Ndi zimene Yesu akumuwuza munthu ameneyi. Choyamba kunena usauze munthu. Chimene anamuwuza usauze munthu ndi chani? Usauze munthu koma ukauze wansembe. Kodi wansembe si munthu, wansembe ndi munthu. Koma chimene amafunika kambiri uza wansembe chani? Amafunika asembe ndi amene ali ndi mphamvu yowuza anthu kuti uyu wakhate wachira. Osati ine ndiyamba wowuza anthu kuti ndachira khate. Chifukwa asembe ndi amene apereka chilolezo kuti wakhate uja wanani? Wachira. Koma iwe ukayamba kuwuza anthu kuti ndachira wansembe komanso asembe ena amadana kale ndi Yesu
sukaloledwa kuluwachira iweyo. Ndipo ansembe akamvera kwa anthu ena kuti Yesu ndi amene wachiza munthu uyu. Ndiye Yesu pokana zimenezo pomaso pali lamulo yokando yauza wansembe. Chifukwa kakauza wansembe zilithandiza ine kuti ndisaoneke ngati ndaphwanya lamulo la Mose. Pa lamulo la Mose limati wakhala kachira akauze wansembe. Ndiye ukamba kuuza anthu usanauza wansembe ndidzalengera kuti ndaphwanya lamulo. Ndiye pakesa kumuuza kuti choyamba usauze anthu upite. Komanso ntchito ya Mulungu anthu adzikuona okha. Anthu adzikuona kuti kodi uyu sujana ndi khale uja. Anaziti zakhala bwanji? Wachiza ndiro. Osaliro dziko zoti ndali tunkhale ine koma rona ndapeza kuti koma anthu akafunsa kuti suyu wakhale uja ine. Zakhala bwanji? Yesu. Andifuna aona osaliro chitoka. So yamba kozo kuti usauze anthu. Komanso china adzionetse kwa wansembe. Taforoza kale kuti ansembe ndo mwana ali kuthekera kolola munthu kuti atengedwe luwachira kapenayo. Buku la Leviticus chapter 14 verse 2 and 3. Leviticus chapter 13 verse 34. Ansembe pamene anali ndi mphamvu yowauza anthu. Koma akapanda kuuza ndi ansembe zimakhala ngati unena zoona koma zopanda umboni. Suloledwa chifukwa analipo anthu ake amene amayenera kutero. Chachitatu chimene anamuuza ndi ukapereke mtulo wako amene ukathokoza kwa Mulungu. Pa anthu ambiri amene za Mulungu pa zimene Mulungu timapempha Mulungu tithandizeni koma tikathandizidwa sifuna kuthokoza. Ndiye Mulungu akuphunzitsa pa mfanizo likuti chinthu chofunika inu ndi ine pa zozizwa izi zosatifanizo. Chinthu chofunika inu ndi ine chinthu ichi. Mulungu akatichita zinthu zabwino tikamuthokoza. Ambiri silimatero. Zimangotifananiza ndi zimene akhalena asamene anachizidwa. Ena sana anapita osabwerera koma mmodzi anabwerera ukamuthokoza Yesu. Ndakuzo kuti chimene unochita ndi chinthu ichi. Koma tikaona buku la Mariko. Buku la Mariko chapter chake cha 1 pa verse yake ya 45. Amanena kuti pamene sipali sonkhani moyo wakhale mwana chiso verse 45. Koma iye anatuluka nayamba kulalikira ndithu ndi kubukitsa mawuwo kotero kuti Yesu sanadziwe kolowanso poyenera mudzi. Koma anakhala padera mapululu ndipo anadza kwa iye anthu akumalo onse. Mariko anafotokoza zina zimene Mateyu sanafotokoze. Munthu jaramuza rusakane uze anthu munthu janaphwanya lamulo limene anamba kulalikira alipenda paliponse. Ine mwina kutheka mchimwemwe popeza anazunzika nthawi yayitali samembeza zingachitike. Koma ifana analalikira kwa anthu onse chinachika ntchito ichi. Zinamuvuta kuti Yesu alowenso muzina. Zinalepheretsa ntchito ya Mulungu chifukwa sanamvere zimene Yesu anamuwuza. Amayenera kukauza ansembe amene adziuza anthu. Ndiye tikuona kuti pafanizo ili pa chozizwa ichi Yesu sakungofuna kuphunzitsa kuti pali ngono kuti Yesu wachiza wakhala. Koma afuna tiphunzitse kuti pali zinthu zambiri zimene ndiyenera kuchita. Choyamba tinompeza Mulungu tikapeza vuto. Timpeze Mulungu mumupempha. Tinthokoze Mulungu akatichitira zabwino. Ubale wa munthu ndi Mulungu malamulo amayika ndi Mulungu oti munthu atsatire. Osati munthu wika oti Mulungu atsatire. Nepa zozizwa izi chimene tikuchiona apa pa buku la Mateyu. Inde timachiona mwina. Koma tichione nenso motere. Pali maphunziro ambiri amene taona. Tithokoze ifanya kumvetsera kwanu. Pamene tikhale tikupitirizabe kuona zozizwa zambiri zimene anachita Yesu. Ichi china chimene anachita chimene pali maphunziro ambiri. Programu imene yakudziwa Baibulo Langa mnali ndine malo ano Vichero Gondwe. Kufikiranso nthawi ina. Mulungu akudalitseni nonse. Amen. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona